sangkap i. Ai nunga jumpang au na hulului i. O ito, haholongan. Pos ma rohami dasian, unang ganggu ho di holongki. Di pangidoanki gomos tu Tuhan i, ho nama rongkap ni tondingki. Salelengna au rap dohot ho di ngolumi, salelengna ho rap dohot au di ngolungki, ho suda ni hosangku. Ho ma na tongtong sai di lambungki. Di na borngin rap hita manaon, di na tonggi rap hita mandai. Manopot ma Tuhanta, naung hupillit ho na gabe rongkap i. di boru na manaluhon ahu. Ala ni burjumi, lambok ni hatami, sai naeng ma ahu jonok di lambungmi. Ho na huhaholongi i, toho ma ho boru ni raja i. Serep ni rohami songon dainang i, ingkon ho nama na lam saut di ahu. Jolomi laho manjalo pasupasu pardongansaripeon. Iringiring hami di pardalanan manjalo angka pardongansaripeon. Asa tongtong tulus sangkap ni rohanami, ale Tuhan, asa las rohanami. Nunga huboan be inang parumaenmi, siboru tinodo ni rohangki, boru ni raja, boru na mora, mora marroha. Parumaen na leleng pinaimami, na gabe sirongkap ni tondingku. Dongan marluga di sada solu, di ngolungolu. Bahen ma tanganmu, ale amang, ale inang. Lehon pasupasu tu hami on, anakkonmon. Anggiat ma ditumpang Tuhan i marpinompar jala gabe hami sogot. Parumaen na gabe songon panggantimi. Di ari sadari on, Rabu, 8 Juli 2026, marpungu do hita di bagasan joro on, di na naeng manjalo pasupasu parbagason si Endro Monang Simanullang dohot Pelda Sarina boru Siregar. Antong, naeng pungkon ma kebaktian i pamasumasuon parbagason anak dohot boru ni hurianta. Alani i, tapahohom ma rohanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Mangido asi dohot holong ni roha ni Ibana. Ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas. Alai ndang tama artinta marbagas songon na so tumandai hata. Antong tangihon hamu ma di roha ni Debata tahi tutu ni pardongan saripeon na Kristus. Jadi didok Debata ma jo uli rupana, rupana ditiru Debata laho manompa Ibana. Baoa dohot boru do nasida ditompa. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana, ndang denggan sasada baoa i tutu. Hubaen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana, baenanku. Alai sian mulana i dope di hatotopna i, baoa dohot boruboru nasida dibaen. Alani i tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, patophon dirina tu ni ulina. Na gabe sada daging do nasida na dua i, asa ndada dua be nasida, tu sada daging do. Angkup ni didok Tuhan Jesus, ganup na paulahon na ni ulina, ia so alani na marmena na parangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat nasida. Antong, na pinadong ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parjutamuna be, songon Kristus na mangholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dohot nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida, sangap ma hamu nasida, songon dongan panean ni hangoluan na so ra suda. Dung i, songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be, songon pangoloan ni Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parjutana, songon Kristus ulu ni huria i, ingkon bontor, horman, toman, mardongan rapot dohot harimaon ni tondi parangin ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong, songon angka na marparange hata ni Debata ma hamu, sumurungkon parasi ni rohaon, dohot tarbasaon, dohot tarsirepon ni roha ma hamu, masipauli-ulian ma hamu, dohot masiasi-asian. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggakon i, dao ma, dohot panginjokoon i, dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu. Ai i do raok-raok ni na so denggan. Dung i, dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna, jala saluhut na binahenmuna, marhite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhite goar ni Tuhan Jesus. Asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu huruf ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho, ale pangoli Hendro Monang Simanullang. Olo do ho mangkajojojok di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka na pungu dison, na dipangido roham do si Pelda Sarina boru Silaban, na niriritmon gabe donganmu saripeon? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogoM, huhut na parange-parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho mangajuaju dohot hagaleanna tung sura hurang parangena, jala na so tupa holongmu ibana, manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Na manungkun ma ahu nuaeng di ho, ale inang Pelda Sarina boru Silaban, niririt ni Hendro Monang. Monang Simanullang, bahen dongan na saripe. Na olo ho mangkatindangkon di jolo ni Debata, na umposo saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangidor ham do si Endro Monang Simanullang on gabe sinatuam? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparange-parange na badia, paboa anak ho, jala na so tupa ma nilolongku manang tadingkonon ni ibana, paima sisirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Antong marsilehonon tangan siamun ma hamu, paboa ni padamuna. Ya, pinasahat ma tu dongan situan. Di hamu pangoli dohot oroan, adong cendramata sian tonga-tonga ni hurianta, i ma Bibel, gabe di hamuna laho pajonokhon ngolumuna tu Tuhan i, on ma jaha-jahaonmuna di tonga ni bagasmuna, asa anggiat ringgas hamu ro tu bagas joro on, marhite Tuhanta i. Ate amang da, dohot inang da. Jala nunga dipasupasu Tuhanta. Alani i, tapangidohon ma tu Tuhanta, asa mangongoi nasida di bagasan Tuhan i. Anggiat gok dame dohot las ni roha rumah tangga nasida. Sai dihangoluhon nasida ma parrumahtangga i. Anggiat asi roha ni Kristus manondangi parrumahtangga nasida. Alani i tajouhon ma tu Tuhanta. Sai anggiat ma parrumahtangga nasida maroja di haporseaon dohot di pangkirimon na togu tu Jahowa. Sai tongtong ma nasida marsaor dohot hata ni Debata ganup ari di bagasan hita. Alani i tapangidohon ma tu Tuhanta. Sai dipargogoi jala dipasupasu Tuhanta ma pangoli di angka ulaonna na niurupan ni dongan saripena. Anggiat ma goar ni Tuhan i marsangap jala torop jolo mandapotan pasupasu ni Tuhan marhite panghobasion dohot ulaonna. Alani i tapangidohon ma tu Tuhanta. Dipasupasu jala dipatogu Tuhan ma ulaon panghobasion pangoli do toroan dohot pangurupion siluhut na baen ma ibana ulaulana na mangkorhon las ni roha tu saluhut jolma. Alani i tapangidohon ma tu Tuhanta. Sai dibasabasahon Tuhanta ma tongtong hahipason dohot harameon. Anggiat dipasingkop Tuhan las ni roha nasida marhite na dibasabasahon Tuhanta tu nasida angka ianakhon na hipas jala na pantas marroha, tarlumobi na unduk jala piar mida Jahowa. Alani i tapangidohon ma. Anggiat ma natoras nasida marlas ni roha marnida parture ni parumahtanggaon nasida. Dibasabasahon Tuhanta hahipason nang hasonangan dohot las ni roha di natorasna. Sai dijangkon jala diurupi angka lelengna, huhut dohot sisolotna nasida di saluhut ulaon nasida. Asi ni roha ni Tuhanta ma na manggomgomi angka na marholong ni roha dohot na hinaholongan nasida, na tongtong manangiangkon, mangondihon dohot mangurupi nasida. Alani i tapangidohon ma. Rap ma hita mangido di bagasan tangiang Ale Amanami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, na mandongani hamu saluhutna. Amen. Unduk ma hita saluhutna, marfoto ma pengantin dohot pandita. Ibana na mangihut tusi tu hamu amanta raja nang inanta soripada, di hamauliateon rohanami do di naung rap hita mangudurhon tu bagas joro on, i ma di pamasumasu anak dohot boru ni huria i. Ala ni i, las tatangiangkon ma tongtong di bagasan roha nang di tonga ni bagasta be, anggiat hot parsaripeon nasida, songon na nihirim ni rohanta, dapot di nasida tongtong hapanggabean di tubu ni anak nang di tubu ni boru, huhut nasida sahat tu na pengpeng saur matua, tongtong laho mangkirim di pasupasu ni Tuhan. I ma ra parjolo na hupasahat pangidoan hami tu hamu, saluhutna na huparsangapi hami. Na mangihut tusi ma, dung mulak annon sian tonga ni bagas joro ni Tuhanta on, saluhutna ma hamu tahe na huparsangapi hami, huhut na huhaholongi hami, sian pangula ni huria, suang songon i angka seksi huria, dohot ma amanta raja nang inanta soripada, hulahula nami na niambagan marga Silaban, dohot saluhutna ma odoranna, suang songon i di hita suhut paranak, dohot tulang nami marga Silaban, na so pola hugoari sada-sada, dung mulak annon sian tonga ni bagas joro ni Tuhanta on, rap udur ma hita tu inganan na huparade hami, i ma di gedung serbaguna MS Group. Disi ma hita annon manganhon indahan las dohot minum aek sitiotio, huhut ma laho pasahathon dohot manjalo adat na gok di na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i, i ma di adat na gok pardongansaripeon ni ianakhon nami, tu hamuna marga Silaban, dohot tu saluhutna ma na huontang hami. Songon i ma na boi hupabotohon hami mardongan mauliate, di bagasan ria ni roha dohot las ni roha ma hita, tongtong di bagasan tangiang, di na mamuhai, sahat tu na pasingkophon tongtong, tongtong di bagasan asi dohot holong na sian Tuhan i. Horas ma di hita mardongan mauliate, botima. Horas ma di hita saluhutna. Sangap ma di Debata, dame ma nang di hita. Parjolo mauliate ma pasahat rohanami tu amanami amang pendeta, na manghobasi pesta pamasumasuon ni anak nang boru ni huria i. Sai pasupasu Tuhan ma tu anak nang boru ni huria i. Marhite ulaonta sadari on, mauliate ma amang. Suang songon i ma nang di hamu pangula ni huria nami, tung godang do mauliate rohanami tu hamu di na manghobasi di ulaonta sadari on. Suang songon i ma di hita saluhutna, amanta raja, inanta soripada, damang dainang, na mangkaholongi hami, di na ro tipat di tingki on, i ma di pesta pamasumasuon jala parbogason anak nang boru ni huria i. Mauliate godang ma di hamu, tung las rohanami, Tuhanta ma manambai pasupasuna di hamu saluhutna, di hita saluhutna. Suang songon i ma nang tiotio nami tu hamuna saluhutna, amanta raja, inanta soripada. Dung simpul hita annon sian bagas joro on, asa rap ma hita tu inganan manang tu gedung serbaguna na disadiahon ni si raja ni amangboru nami, i ma na manjalo dohot mangalehon adat na hombar na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i. Huhut mangan indahan las dohot minum aek sitiotio naung pinarade ni si raja ni amangboru nami. Songon i ma dongan nami sian keluarga besar marga Silaban mardongan mauliate. Padokkon hami ma badan nang tontimuna di tangiang nami pe, asa pir tontimuna, hot hamu di parsaripeon i, jala dilehon Tuhan i hamu ganjang ni umur, dohot angka di tubu ni anak nang tubu ni boru. Alani i molo patujolo i, ulaon ma mardongan tangiang, pasahaton nami ma tu hamu na dua, i ma boras sipir ni tondi sian angka natuatuamuna, ametong hamu jala huhut hamu di bagasan tangiang dohot haporseaonmuna. Pasahat. Sian angka paidua ni suhut, ketemu. Oke. Berapa? Tangan air tio, iya, di tangan. Air tio, ketemu. On ma air tio, tio. Tio ma, parniopan muna parjolo on, paulahon saloja, marsiamingan hamu songon na partigalo, marsiamingan hamu, sada ma tahi, muna songon na ion, ingkon sada do hami, tujuan muna. Oke, silakan.